iha vizita ofisiál Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho nia delegasaun mai, embaixada nia esforsu tomak konsege halo negosiasaun ho governu Vietnam, no mós ita-nia governu, hodi prepara ona akordu haat, iha área haat, ne'ebé atu asina husi ita-nia líderes, ita-nia membrus do governu relevante durante vizita de ofisiál Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian mai, após de enkontru bilaterál entre governu rua, sei tama kedas ba asina akordu haat ne'e. Akordu haat ne'e maka ida kona-ba izensaun de vistu ba sidadaun ne'ebé kaer pasaporte komún. Signifika katak, depois de akordu ida-ne'e kuandu bainhira asina ona, entaun, sidadaun vietnamita bele vizita Timor-Leste durante 30 dias sem vistu, no mós sidadaun Timor-Leste mai vizita Vietnam sem vistu durante 30 dias ho tipu de vistu turizmu, turístiku. Signifika katak sidadaun sira ne'e bele tama iha Timor-Leste ho viza turístiku, depois mak bele aplika fali ba tipu de vistu sira seluk. Ida-ne'e, akordu ida-ne'e bele fasilita ona ita-nia relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e, iha tipu de people to people diplomatic relations, ou people to people relation. Katak ita oinsá reforsa ita-nia ema nasaun rua ne'e nian para atu metin liután entre nasaun rua ne'e nia ema bele vizita ba Vietnam i vice-versa bele vizita Timor-Leste. Ne'e ita fasilita ona. Akordu ida-ne'e halo, kuandu akordu ida-ne'e tama ona iha efeitu, ita kompleta ona akordu kona-ba vistu. Iha 2024, vizita Estadu, Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ita asina ona akordu izensaun de vistu ba pasaporte diplomátiku no pasaporte servisu. Entaun, ho tan akordu ba izensaun de vistu ba pasaporte komún, signifika katak pasaporte ema ne'ebé kaer pasaporte diplomátiku, ou pasaporte servisu, ou pasaporte komún, nasaun rua ne'e nian, i bele bá mai ona sem vistu durante 30 dias, ho tipu de vizita de turizmu ou vizita ofisiais. Akordu ida segundu, ne'e kona-ba akordu entre Ministru Edukasaun Timor-Leste no Ministru Edukasaun i Formasaun Vietnam. Akordu ida-ne'e wainhira asina ona, sei iha relasaun kooperasaun bilaterál iha área edukasaun, ke akordu ida-ne'e kobre asuntus kona-ba oinsá nasaun rua ne'e bele servisu hamutuk, bele koopera atu dezenvolve kurríkulu hamutuk, atu fó formasaun, oportunidade de formasaun hamutuk, oportunidade de halo peskiza hamutuk iha área edukasaun. No mós fó oportunidade oinsá timoroan barak hakarak mai gaña esperiénsia de Vietnam nian oinsá forma ema, ne'e bele la'o ona. Señora Ministra Dulce, Ministra Edukasaun, ninia intensaun prinsipál maka ho akordu ida-ne'e, nia hakarak foka prinsipalmente iha oinsá koopera iha área tékniku vokasionál. Tanba Vietnam nia esperiénsia de forma ema, nia ema, lori sai ema ne'ebé ke ho abilidade, ho kapasidade intelektuál, i ohin loron Vietnam nia ema sira-ne'e bele servisu iha indústria oioin, i bele servisu iha merkadu oioin, tanba sira iha kualidade de edukasaun tékniku vokasionál. Ida-ne'e mak Señora Ministra Dulce nia intensaun prinsipál atu asina akordu ida-ne'e ho Vietnam. Akordu terseiru maka iha área ensinu superiór. Akordu ida-ne'e ho intensaun prinsipál, wainhira akordu ida-ne'e asina ona, entaun ensinu superiores nasaun rua ne'e nian, universidades i ensinu superiór sira ne'ebé ke iha level, nivel siénsia, teknolojia, bele koopera, lori halo investigasaun hamutuk, bele halo peskiza hamutuk, bele halo kooperasaun entre universidades, ne'e bele la'o ona para oinsá fó oportunidade ba ita timoroan sira, universitáriu sira, akademista sira, bele gaña esperiénsia Vietnam, oinsá sira forma sira-nia akademista sira, sira-nia intelektuál sira, lori sai hanesan país ida ke ohin loron avansadu tebetebes iha área de agrikultura, siénsia, teknolojia. I tanba ne'e ohin loron Vietnam ne'e sai ona ho nasaun iha Sudeste Aziátiku ho kresimentu GDP mais rápidu iha dékada ikus ne'e. Tanba ne'e maka ho akordu ida-ne'e ita hakarak koopera ho Vietnam para ita-nia akademista sira bele aprende, bele gaña oportunidade balu lori hala'o servisu hamutuk iha área siénsias, teknolojia iha nivel ensinu superiór. Akordu kuartu ne'ebé atu asina durante vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, entre dia 7 ba to'o dia 10, maka atu asina akordu tékniku ida entre ita-nia mídia nasionál Tatoli Timor-Leste nian ho Vietnam News Agency, ne'e mídia nasionál rua ne'e hakarak estabelese akordu tékniku para sira na'in-rua oinsá bele servisu hamutuk iha área média kobertura. I sira na'in-rua bele gaña esperiénsia ba malu hamutuk. I bele iha oportunidade para sira na'in-rua dezenvolve kapasidade hamutuk. I ita-nia jornalista sira bele mós mai gaña esperiénsia Vietnam nian, i vice-versa, mídia Vietnam mós bele oportunidade ba gaña ita-nia esperiénsia de mídia kobertura iha Timor-Leste ne'ebé úniku i kualidade tebetebes tanba ita ho sistema mídia ida ke demokrátiku tebetebes. Enkuantu iha Vietnam, sira iha sistema sosialista, mídia kobertura kuaze limitadu uitoan, maibé ita-nian mais demokrátiku. Oinsá Vietnam mós bele gaña husi ita-nia mídia kobertura iha Timor-Leste. Ne'e mak akordu haat ne'ebé ke atu asina. Ohin loron, oras ne'e daudaun akordu haat ne'e finaliza hela daudaun ona. I ita espera katak Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei mai ho ninia membru do governu sira relevante, hanesan Ministra Edukasaun Dulce Soares, Señór Ministru Ensinu Superiór, ne'ebé oras ne'e falesidu tiha ona, maibé sei iha interinu, nia bele asina, i mós sei iha Ministru Negósius Estranjeirus atu asina akordu bilaterál ba izensaun de vistu ba pasaporte ordináriu sira, sira ne'ebé ke kaer pasaporte ordináriu. I mós sei iha prezensa mós ita-nia Prezidente Tatoli, akompaña hosi Sekretáriu do Estadu de Komunikasaun Sosiál, atu mai bele asina akordu tékniku entre Tatoli ho Vietnam News Agency. Ida-ne'e mak ha'u bele fó kona-ba akordu haat ne'ebé ke atu asina durante vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mai Vietnam.